TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya mũno mũsyaĩĩsya wa kyumwa wa kwendee kwĩtha wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, na ĩndĩ kalivũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7, vala tũkũmanyĩthya maũvoo me kĩvathũkany'o kuma ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, kuma Kenya na kuma nthĩ yonthe. Nĩtawa Stephen Mwema, na ĩndĩ nenda twambĩĩsye na maũvoo makonetye ũseseei, vala minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, ũvikie kĩsionĩ kya Mũtitũ wa Ndooa, kĩla kĩ Kitui kya umĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, kũvingũa ovisi mweũ wa mũnini wa County Commissioner. Aineena kyathĩnĩ kĩĩ, Kindiki easya kana vayĩ mwene nthĩ waĩlĩte kũĩthya kĩthekanĩ kya mũndũ ũngĩ ate mũnenge mwanya nĩ mwene. Ayasya kana silikalĩ nĩkũĩkĩĩthya nĩyoosa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao kwa kĩla mũndũ ũkũĩthya ngamĩle ithekanĩ syene ate na mwanya. Kumekuwa na shida nyingi ya kiusalama. Tukasema njia hakika ya kusaidia maofisa wetu wa kawaida wa polisi ni kuwa na maofisa wa ziada, wale wanaitwa kwa kizungu National Police Reservists. Tukasema wale wanajua area hii, wanajulikana na raia, na katiba yetu na sheria ya Kenya inakubali tuwe na polisi wa ziada ambao ni polisi ambao wamepewa silaha ya serikali, lakini wao wametoka katika ile jamii ili kulinda usalama katika ile jamii. Nataka niseme ya kwamba wakati nilikuwa pale Ngomeni, niliagiza kuongezewa kwa maafisa wapya 250 wa ziada, na nikasema vitengo vya usalama vifanye uchunguzi kwa makini kuhakikisha wale vijana ambao wamepewa hiyo kazi ya kuwa polisi wa ziada wawe ni vijana ambao wako na nidhamu na wanajulikana na hawawezi kutumia hiyo silaha kuleta mambo ya ukosefu wa usalama ama kuleta mambo ya uhalifu. Ndiposa hapa Kitui County ni shida ya kiangazi ambayo imeathiri sehemu nyingi katika jamhuri yetu ya Kenya. Na taifa letu tusipochunga, inaelekea kuwa jangwa. Nchi nzima inaelekea kuwa jangwa. Sababu sasa kuna njaa, ukame kila mahali katika jamhuri yetu ya Kenya. Saa hii hata kule kulikuwa kunapata mvua kidogo, hakuna mvua tena. Nimekuwa pande ya Western, wanaomba chakula. Zamani Western haikuwa inaomba chakula. Nimekuwa Kiambu na Nyandarua wiki iliyopita, wanaomba chakula. Nyeri wanaomba chakula. Hizi ni sehemu kawaida haikuwa ina shida ya ukame. Ndio maana Mheshimiwa Rais ameagiza ya kwamba kama taifa tutafute njia zozote zile turejeshe hali ya anga vile ilikuwa zamani. Na njia ya kurejesha hali ya anga ni kupitia upanzi wa miti, kupanda miti. Na sisi kama idara ama wizara ya usalama wa ndani na utawala wa nchi, tumepewa jukumu ya kuhamasisha wananchi, kushirikisha wananchi, kusaidiana na viongozi wa serikali ya taifa na serikali za kaunti. Tũsonga na mbee, seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu nĩwenda silikalĩ kũkunĩkĩla mĩsaala ya alimũ ma ECDE na kũmongelanga ndĩvi syoo. Kavindanĩ kau, Kavindu easya ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ na mũsaala wa alimũ ma ECD ũla mavathĩwe ndũtonya kũthĩnĩkĩa mavata moo o na kwĩthĩwa nĩmatethasya wĩa mwingĩ. Nake ndongoi ya aka kauntinĩ ĩno ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene wa Kasimbi nĩwenda alimũ anene kũeka kũtũma amanyĩw'a mĩsyĩnĩ kũlatya uniform ya masukulu nũndũ asyai mayĩna ũkwati mwĩanĩu na nĩmaĩlĩte kũmĩĩw'a. Alimũ asu ma ECD ĩriviwe. Mi nauliza walimu wa ECD ambao wamesemekana watalipwa shilingi 7,000, 14,000 na 15,000. Hiyo mishahara iwe reviewed tena na watu wa SRC. Kwa maana mtu ambaye ako na diploma alipwe mshahara ndogo kuliko house girl na kuliko house boy nyumbani, basi watoto wetu wataacha kusoma, kwa maana wataona hakuna haja ya kusoma. Kama utasoma mpaka diploma alafu upate mshahara ya 7,000, utapeleka wapi? Ile supermarket tunaenda ndio hiyo hiyo wanaenda, ile walimu pahali tunasomesha watoto ndio hapo wanasomesha watoto wao. Na Kenya maisha imeenda juu. 7,000 ukienda nayo supermarket, unatoka hapa umeshika ka paper bag, hata hakuna kitu umebeba, ni kitu tu umechukua na kwenda. Kwa hivyo tunasema hiyo mishahara ya walimu wa ECD iwe reviewed tafadhali. Twĩasya mĩsaala ya alimũ ma ECD ĩriviwe. Nũndũ supermarket ila tũũthi nasyo maũthi, silingi 7,000 ii ũndũ mũndũ wĩka nasyo, kana 14, kana 15. At least andũ ma nyũmba maĩva mũsaala ũsu, nĩmembwaa mainengwa lĩu nyũmba, makanengwa nyũmba. Mwalimũ ũũ nũkũkomboa nyũmba, nũkũa lĩu na nũkũsomethya syana ila syake. Mr. President, Mr. William Ruto, President of the Republic of Kenya, tafadhali angalia hawa watu wa SRC wa review hii mishahara ya walimu wa CED. Nao ndio wanafanya kazi ile kubwa kabisa. Hata mtoto akijiendea choo wanabadilisha, maana wako hapo na huyo mtoto na hawatamwacha hivyo. Kwa hivyo wanafanya double job. Kwa hivyo mishahara yao iangaliwe tafadhali. Nĩtwĩsĩ ĩvinda yĩĩ ve syana ijoinĩie secondary na especially junior secondary, na nũndũ nĩtwĩsĩ maisha vala mavikie na ũkamo wĩvo, asyai maina mbesa ona sya ũthooa lĩu. Kwoou tũienda ĩw'a syana siũlũngw'a nũndũ wa uniform. Uniform tiyo yĩũi ũsoma, na nĩtwĩsĩ nesa, na especially ngalĩ ĩno ya weũnĩ kũla alimũ mekũĩvwa hardship allowances. Ngwĩvĩte ũu nũndũ kũu nĩkwĩsĩkĩe kũmũ na ĩkũnyaa na maisha ĩ momũ ngalĩ ĩsu. Kwoou inyw'ĩ alimũ mũikasyoke mũlũngye syana isu, tĩeke syana isome maũndũ ĩmesa kwaĩla na uniform yĩthoowe. Tũsonga na mbee, atongoi kauta ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza matongoew'e nĩ Mũsumbĩ Dr. William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩmavika ũthaithinĩ wa ndĩni syonthe kũya Nakuru Athletics Club kauntinĩ ya Nakuru. Na ĩndĩ masaanĩ ma wĩoo nĩtũkwĩsa kũkũetea livoti ĩno kwa wĩthĩanu, lakini kwa oyu amba ũsyaĩĩsya ũndũ ngavana wa kaunti ĩsu ya Nakuru Susan Kihika ũkwasya. Your Excellency, our First Lady, Mama Rachel Ruto, Your Excellency, the Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, and Your Excellency, Pastor Dorcas, the spouse of the Deputy President, Your Excellency, Wycliffe Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary, our clergy, all the religious leaders, Madam Anne Waiguru, the Chair, Council of Governors, and all my colleagues, governors here present, the cabinet secretaries present, the principal secretaries, my friend of majority in the National Assembly, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, my other friend, the leader of majority in the Senate, Senator Aaron Cheruiyot, all the members of the National Assembly present, the members of the Senate present, all the members of the county assemblies present, the speakers, all elected leaders, really distinguished guests, ladies and gentlemen, God is good, and all the time, and that's his nature, wow. So today, because we've had such a great service, can the people clap for the clergy this morning, kindly? You really have outdone yourself. We could not have prayed for a better service. You have brought it together, you have given us the journey of how we have gotten here today. And above all, tulisema dawa ya deni ni kulipa. Your Excellency, naona kama tumelipa sasa. So now we just need to walk the path and lead the people in that spirit. Without further ado, let me invite, oh, before Mheshimiwa Gikaria, let me have all the members of Nakuru County Assembly stand up wherever you are. Wow. Now, as you're standing, let me also have all the other members from any other county assembly present stand up. Very good, very good. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmekwamba ũtũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũteti nĩ kwĩvwavwany'a kana nĩ ũndũ ũmwe na kĩthia na miwa yakyo. Ũsindi wa Susan nĩ ũsindi woo. Nĩ sure kana nĩ ũkũna wĩa mũseo. Siasa nĩwathela. Tiekanie, tikwatanĩe na tiambĩ ũthũkũma. Wĩse nĩ wĩsaa syethĩa kathia mbelete kana nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics, they have their way. We have never had such peaceful elections here before. Where one goes home happy. Nĩw'o makwata nde mũũnda kana tũkũlye tangi. Wamanya ii, nasyo ii nũsyĩsĩ. Nĩ ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ, Profesa Mũima kwĩnũkya nĩ mwanafunzi wake. Nake ũkomele katĩkatĩ nũkusasya ĩvula. Sasa ni kufanya kazi. Lakini kwa kwony'a wendo kũrungũnĩa kula nĩtw'ĩke ngavana woo wa kelĩ. Maũvĩndũku ala mekw'o tũtonya ĩtha twauma kĩmbusya tũkalika kĩmboo kana ngũlĩ syonthe nĩ ũndũ ũmwe kĩtheka nĩkyo kĩeni. Ruto William Samoei has been duly elected as the president. Haki mwishowe ipatikane so that Kenyans can live happily together. Ours is victory deferred. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. And the whole nonsense of the system has been rendered a nullity. Ũseo nĩ kana vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa vai kyakunda ngũtũme, vai ngũlĩ ĩvosa mũsakwa, mwene nthĩ ekũlĩlw'a makũlyo ala mo. We celebrate all Kenyans, and I pledge and commit that we take Kenya to the next level. I, William Samoei Ruto, the fifth president. Mwĩkyango nĩ mũmbĩwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Tũisonga na mbee, nĩtwasyokethya silikalĩ ya katĩ na ila sya kaunti nĩsyaumya ũtwi kũtũmĩa nzĩa ingĩ sya kũmina makoani katĩ woo ala me kotinĩ vandũ va kũmaminĩa kũu kotinĩ. Kwĩanana namo, kĩĩ nĩkĩũtetheesya kũete ngwatanĩo nzeo ya ũthũkũmi katĩ wa silikalĩ ii ilĩ na kũmanenga mwanya wa kũthũkũma mwene nthĩ. All the trees there for you. Let's all participate. We have some at the back there. Let's all participate. Every Kenyan shall be treated equally by both levels of government, regardless of their political affiliation. Government services, initiatives, and programs shall be accessible to all Kenyans wherever they are. Two, that the national government commits to ensure timely disbursement of counties' share of allocated revenues. This will be in line with the approved disbursement schedule. Three, that the Intergovernmental Relations Technical Committee shall fast-track the process of identification, analysis, and transfer of all pending devolved functions to the county governments in the shortest time possible. Four, the IGRTC shall work jointly with key stakeholders, COG amongst others, to fast-track the completion of valuation exercise of all assets related to devolved functions in the current financial year to allow for formal and final transfer of the assets. Five, that all the existing intergovernmental legal cases by one level of government against the other level of government shall be subjected to alternative dispute resolution as provided for under the Intergovernmental Relations Act 2012 through IGRTC. Equally, KRA shall withdraw all matters against county governments from court and seek alternative dispute resolution. Six, that IGRT, as an institution charged with the responsibility to adjudicate on intergovernmental disputes, shall be strengthened to be able to effectively discharge that responsibility for the benefit of both levels of government. The Intergovernmental Relations Act 2012 shall be proposed for amendment to anchor the COG Secretariat and strengthen the role of IGRTC. Seven, that for purposes of intergovernmental coordination of security across the country, the county policing authorities, chaired by the county governors, shall be operationalized within 6 months. This will boost cooperation between the two levels of government on matters relating to security. Eight, that for purposes of ensuring availability of a comprehensive health insurance scheme for all Kenyans, the national government shall institute a process to restructure the National Health Insurance Fund to be a fit-for-purpose insurance scheme. Nine, that every county government shall facilitate the last mile fertilizer delivery to farmers in the counties. Twĩminĩe kĩwanzanĩ mathaũnĩ ma